Dan kata Anas radhiyallahu an, datang seorang laki-laki kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka sembah ia. Neupeugah lé Saidina Anas, jameun na sidroe ureuëng agam geujak bak Nabi geujak meurumpok deungon Rasulullah. Putra nyan peugah bahwasanya aku telah berbuat dosa. Sabdanya, "Istighfar olehmu akan Allah Taala, akan Allah Taala." Sembahnya, "Aku kembali berbuat dosa, ya Rasulullah." Na jameun ureuëng geujak bak Nabi geujak peugah lé Saidina Anas, "Wahai Rasulullah, pakri lôn, pakon lôn ka salah deungon Allah, lôn ka lôn peubuet dosa, neuistighfar ngon geupeumeu'ah lé Allah." Gét, ya Rasulullah, geuistighfar deuh. Hana treb lheueh geupeurunoe lé Nabi. Na padum uroe keumudian ka geujak lom, "Ya Rasulullah, lôn ka kupeubuet dosa lom bagi." Tiap-tiap engkau berbuat dosa, maka tobat olehmu hingga adalah syaitan itu menyesal ia sembahnya. Na peugah Nabi meunoe ju, meunyoe droe lheueh neupeubuet dosa, neutaubat, lheueh neutaubat, óh lheueh nyan rhot dalam dosa, dosa nyan neutaubat lom, taubat lom, rhot dalam dosa lom. Meunyoe sabe-sabe lagée nyan, meunoe ju deungon bahe Nabi. Pajan-pajan droe neupeubuet dosa, bék tuwoe-tuwoe neutaubat keupada Allah. Ha, tubu ilallah taubatan nasuha. Meunyoe kheun Luqmanul Hakim bak aneuk, "Ya bunayya, la ta'khiru taubata, li'anna mauta ya'ti baghtatan." Hai aneuk lôn, kheun Luqmanul Hakim, hai aneuk meutuwah, bék kapeusingoh lusa taubat kah deungon Allah. Dosa nyang ka lheueh tapeubuet bak Allah, beubagaih ka taubat neuh. Pakon ayah beumeukarat that tataubat ri? Ilôn ka muda ku mantong, jeuet kutaubat ukeue-ukeue. Geujaweueb lé Luqmanul Hakim, "Bék meunan neuh." Pakon? "Li'anna mauta ya'ti baghtatan." Maté hana ipreh gata tataubat. Segerakan taubatmu kepada Allah, karena kematian tidak pernah menunggu kapan engkau siap. Ha. Nabi neupeugah, meunyoe gata ka tapeubuet dosa, taubat laju keupada Allah. Sampai pajan lôn lagée nyan lôn peubuet, ya Rasulullah? Neujaweueb lé Rasulullah, hingga nyan lheueh desya taubat, lheueh taubat desya, lheueh desya taubat, taubat desya, hingga adalah syaitan itu menyesal. Sampai beu-o Iblih geuh. Gura. Ha, meunyoe ka rhot dosa, taubat. Meunyoe ka lheueh tataubat, dudoe rhot dosa lom, taubat lom. Sampai pajan ma ilôn meunan kubuet, ya Rasulullah? Sampai Iblih beu-o keu kah. Man ék beu-o Iblih keu geutanyoe, ya Rasulullah? Beu-o, peue han beu-o ureuëng-ureuëng thon. Ha, iya peurumoh di ureuëng-ureuëng thon, jih na buet laén. Ha, geupeugah lé Rasulullah, beu-o sampai beu-o Iblih. Geutanyong lé ureuëng nyan kareuna hantom pu hana muphom mantong geudeungoe. Sembahnya, "Ya Rasulullah, tiap-tiap yang baik, tiap-tiap banyaknya, tiap-tiap banyak dosaku," maka sabdanya, "Wahai Rasulullah, tiba-tiba banyak dosaku, man jai that-that, ya Rasulullah, nyoe kop le ka desya lôn kiban." Maka sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ampunan Allah terlebih banyak daripada dosa engkau." Nyang ka lagée bahasa bunoe, "Teruslah kamu bertobat, walaupun masih sering berbuat maksiat. Jangan pernah berhenti bertobat, walaupun kamu masih belum bisa meninggalkan maksiat." Sampai kapan kita bertobat dan masih sering melakukan maksiat, sehingga engkau bosan berbuat maksiat? Teruslah bertobat, walaupun dalam keadaan berbuat maksiat, sampai dengan suatu masa engkau bosan berbuat maksiat. Maté ka treb-treb ka hék keurot. Ha, ék peubuet desya lé, uroe-uroe malam tabuet desya, hana pri tobat meusigoe. Nyoe ka desya lom ka tataubat lom, ka tabeudôh teungoh malam teuh manoe taubat ka tataubat. Óh lheueh rhot lé desya lom. Keu lheueh buet takheun. Ikém nyoe lagée nyoe hék taubat hana jan peubuet maksiat lé, kacok maksiat-maksiat keu kah. Ka meunang nyoe. Nyang neupeugah Nabi keu nyan cit. Taubat laju, lheueh lam desya taubat lom. Sampai pajan meunan Rasulullah? Sampai Iblih beu-oi, hai lé daya kah. Pakon rugoe woi. Sabab sidroe ka lheueh ka peubuet desya ka taubat, lheueh ka peubuet desya ka taubat. Iblih keu lheueh buet glak keudroe. Ka jak mita ureuëng laén. Man ya Rasulullah, meunyoe desya lôn ka le that lagi. Hai. Soe rayeuk desya gata deungon meu'ah Allah? Neujaweueb lé sahabat nyoe, "Wahai Rasulullah, meunyoe nyan neutanyong, leubeh rayeuk meu'ah Allah dibandingkan deungon salah lôn." Nyan sama deungon hana ceurita nyang hana meu'ah bak Allah.